Hai semuanya, di sini di Gelombang ada wisata baru loh. Wisata Waterboom Amrirales berlokasi di Jalan Lintas Gelombang Bitis, sekitar 2 km dari Simpang 4, Kecamatan Gelombang. Nah, selain untuk wisata air, di sini terdapat tempat-tempat yang indah dan pastinya keren untuk berfoto. Nah, buat kalian yang hobi foto, di sini terdapat tempatnya. Ini salah satu fotonya, tempat untuk berfoto kalian. Nah, gimana, keren kan? Kalian pasti tergiur untuk berwisata ke sini. Ayo buruan. Di Waterboom Amrirales tak kalah dengan wahana lainnya. Di sini sudah pasti dilengkapi tempat berenang yang lengkap, baik untuk balita, anak-anak ataupun orang dewasa. Pengelola juga menyiapkan tempat untuk berfoto bagi pengunjung. Tempat didesain semenarik mungkin, bahkan nantinya juga bisa buat lokasi prawedding dengan nuansa alami. Walaupun belum dibuka secara resmi, tapi pengunjung sudah mulai berdatangan. Contohnya pada hari Minggu tanggal 22 November 2020. Jadi buat kalian yang ingin berwisata di sini, kalian jangan takut dan jangan khawatir ya. Kalau di sini tuh protokolnya tuh tetap aman dan terjaga sekali loh. Tapi buat kalian harus tetap mengikuti protokol yang ada, seperti memakai masker, hindari kerumunan, dan jaga jarak sesama. Di wisata ini keamanannya itu tuh terjaga sekali loh, karena di sini tuh selalu dipantau oleh petugas-petugas yang ada di sana. Buat harga karcis dan harga tiketnya itu tidak terlalu mahal loh, di sini masih dikategorikan murah. Jadi tidak ada alasan buat kalian tidak berwisata di sini. Ayo buruan. Ayo semuanya, ajak keluarga, teman, sahabat, pacar, dan tetangga kalian untuk berwisata ke sini.